Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan hari ini saya akan menjelaskan tentang obat Grantusif. Apa itu Grantusif? Kita lihat. Oke, baik. Kita akan membahas tentang obat Grantusif. Grantusif ini obat seperti pada umumnya yang mempunyai efek samping. Grantusif ini terdiri dari dextroglycerin dan diphenhydramine yang dikumpulkan jadi satu berbentuk obat seperti itu. Baik, kita buka dulu isi dari obatnya. Ini tampilan kemasan dari obat Grantusif. Grantusif juga terdiri dari dextro, dipen, sama glycerin. Cara kerja obat ini meningkatkan ambang rasa refleks batuk secara sentral. Efek dari dextromethorphan. Efek dari gliserinnya bekerja dengan cara merangsang mukosa lambung. Selanjutnya secara refleks merangsang sekresi saluran nafas sehingga penurunan viskositas dan mempermudah penurunan dahak. Jadi pada isi kandungan gliserin ini dapat mengeluarkan dahak. Efek dari diphenhydramine itu sebagai antihistamin yang dapat menghilangkan gatal-gatal tenggorokan. Biasanya teman-teman kalau batuk kita terasa gatal di tenggorokan. Nah, itu fungsi dari efek diphenhydramine itu sendiri. Seperti itu. Di komposisi dextromethorphannya 15 mg, gliserinnya 100 mg dan diphenhydramine sebesar 5. Indikasi pada obat ini untuk mengobati batuk, bisa pilek, bersin-bersin, gatal-gatal pada tenggorokan dan hidung yang disebabkan dari alergi. Bisa alergi udara, alergi debu. Karena sekarang musim hujan mungkin bisa alergi dingin seperti itu. Perhatikan peringatannya. Tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 2 tahun. Tidak dianjurkan untuk keadaan di mana terjadi gangguan pada sistem saluran pernapasan, sesak. Tidak diperbolehkan memakai obat Grantusif. Dan tidak juga dianjurkan pada batuk patusis seperti itu. Wanita hamil menyusui kecuali untuk dokter seperti itu. Dosis dewasa dan anak-anak lebih dari 12 tahun bisa 3 kali sehari 1-5 tablet. Tapi pada umumnya kita memakai 3 kali 1 sehari. Untuk anak-anak di bawah 12 tahun, 6-12 tahun, 3 kali setengah atau 1 tablet harus pengawasan seperti itu. Dan anak 3-6 tahun 3 kali sehari 1/4 tablet, minimal setengah tablet. Jadi pada umumnya kita pakai untuk 3 sampai 6 tahun kita pakai 1/4 tablet. Jadi kita bisa potong jadi 4 bagian seperti itu. Jika dilihat pada umumnya, cara ketiga zat yang ada di dalam Grantusif ini adalah mampu mengatasi gejala batuk, termasuk juga gejala yang disebabkan oleh alergi. Bisa karena gatal di tenggorokan seperti itu.